Assalamualaikum, jumpa lagi dengan saya Umuu. Di sini ada bumbu-bumbu lengkap semuanya ya. Dan yang ini sudah diiris-iris dan sudah dipotong-potong. Saatnya kita tumis. Kita masak minyaknya, panaskan dulu sebentar. Kita lanjut goreng bawangnya terlebih dahulu. Goreng bawang putih, bawang merah. Oke, kita masukkan, kita aduk-aduk dulu sebentar. Kita tumis bumbu-bumbu yang sudah kita potong. Kita lanjut masukkan sosis dan baksonya ya. Kemudian kita aduk-aduk lagi hingga merata, hingga harum. Oke, ini dia buncis sama wortelnya sudah kita potong ya. Lanjut kita tumis, kita aduk-aduk. Aduk-aduk lagi hingga merata, hingga semua tercampur. Lalu kita masukkan garam, secukupnya juga. Oke, kita masukkan air secukupnya. Bau-bau harum, manis ya. Oke, panaskan minyak. Kita masukkan kacang goreng. Kita aduk-aduk hingga matangnya, hingga kering. Lalu kita angkat. Kita goreng teri halusnya, teri nasi ya, kalau di sini namanya teri nasi. Kita goreng hingga kering. Oke, kita angkat. Udah kering, kita angkat. Kita tiriskan. Kemudian kita masukkan tomat, kita goreng hingga sedikit kering ya. Oke, sekarang udah kering. Saatnya kita masukkan cabai yang sudah kita blender. Masukkan garam secukupnya, gula jika suka, kalau suka skip aja. Di sini gula nggak pernah tinggal. Oke, kita panaskan minyak. Kita masukkan bumbu yang sudah kita blender. Kita aduk-aduk hingga rata.
masukkan ayamnya yang sudah kita cuci bersih ya. Kita masukkan garam, gula secukupnya, kalau nggak suka di skip aja. Kita aduk-aduk hingga merata ya, semua bumbu dan juga garamnya. Nah ini dia udah kering ya, jadi kita matikan kompornya, kita panaskan minyak, oke kita goreng ayamnya. Kita goreng ayamnya nggak bisa terlalu lama karena tadi sudah kita rebus, jadi kita goreng sebentar aja karena tadi udah matang. Kita goreng sebentar aja ya, nggak usah terlalu kering. Nah ini dia tumisnya sudah matang, tinggal kita plating, kita tuangkan. Oke, ayamnya kita balikkan satu persatu. Waktunya kita angkat dan kita tiriskan. Oke, sekian dulu video dari Umuu. Selamat menyaksikan.